Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, da ibasa ti Proverbio 5, versikulo 15. Napudno ka kuma iti asawam, kat isulaeng ti pangibukbukam iti ayat mo. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nakaragragsakak, tanalpasan ti kalaysata. Agyaman na ka, gapo ta iti kinaadumi ang nagaramkan ka. Siyak ti kinayat mo, Venus. Gaputa si ka tinakariknak, iti pudpudno a panagayat, Harvey. Kat sapay la kuma, tagbalin ka na pudno kanyak. Sapay la kuma, tasyak lang ti pangibukbu kami ti panagayat mo. Saan ka di ang nagkinaritan iti nadaag nga altar? Di ka madanagan, tatong palak day di akarik. Namnamaik day ta. Gaputa jak lakit di maaklon, o da sa bali pa'y apang ipaayam iti ayat mo. Apay ko mga aramidak ti kasta. Narigata naktupay ng pasungbatkan ka. Iso asaan ka madanagan, ta saan to ang mapasamak day ta apang panunutem. Talagang awanan. Awanan tinamnamak ka ni Venus. Gaputan alpasan ti kasarda ka ni Harvey. Iso nga ibaw ingmon iti sabali ti panagayat mo kini Venus. Nagrigat, Maylin. Tigayam mo ti inayat ko iti kastaunay. Kunak no siya ti pilyan na. Ngam ni Harvey mo't gayam. Agbalin ka kumamot nga sports, Troy. Aklo naman ti pan nakaabak mo. Inaklon ko maten. Nga magingay ta. Ni Venus lat tatipit-pitik ti pusok. Sapay la kuma. Taayatan ni Harvey ni Venus. Akas iti panagayat ko kankwana. Sapay kuma. Tasaan to nga agbabawi ni Venus anak iasawa kankwana. No amom la kuma. Nga agayatak matunay kan ka, Troy. Ada ka di bagbagam? Ay, awan. Ikarkararag ko laangan. Asapay lang kumatamalipata mo ni Venus iti kabiitan a panawan. Kumusta ti biag ti bagong kasal? Nakaragragsakak, Maylin. No amom la kuma, no kasano nga iparik na ni Harvey ti panagayat na kanyak. Imbag ka pa eh. Ngam siya. Aging gayta, awan pa'y boyfriend ko. Adamot dagiti agar-aram kan ka. Apay, adi ka pa'y lumaki boyfriend. Ay, awan ti magusto kadakwada. Napili ka nga taa. Nagsaumot jay saan anapili. O, si kanto pa'y. Makatawan tinapalabas, sakbay anak kapili ka. Kat patsak asa anak ang nagkamali ti pinilik. Nakasingsingpat ni Harvey. Among ka di, sana ko napalubusan nga agtrabaho. Kaya't na nga isulangan ti asikaswag, taison ti makamo iti amin. Anya, di agyan kalaangan iti balay? Wan, kat naragsakak nga agserbi iti asawak. Siya kun ti mga sikaso kadag iti amin nakasapulan na. Aywan, nagsarita kami itay kin ni Troy. Kat naibaga na, asikapay lang ang tipit-pitik ti puso na. Awanan maramidak, Maylin. Ni Harvey ti pinilik. Katrumbang nga aklunan ng dayta. Maasi akla ang kankwana gayam. Malipatan naktumat laang gayam. Saan kagaya mon asumsumrek iti trabaho balasang ko? Saanan, nanang. Itikas ta, sa anak matlang nga marigatan. Sa bagay no agtrabaho ka, malumton ang makasangput ka. Saan mon ang matrabaho dagiti dadduma at trabaho iti balay? Isungarod ako na ni Harvey nga agtagibalayak laangan, ta iso ti makammo nga agtrabaho. Kat, saan ka kadimot laang nga agbabawi ang nakiasawa? Saan, nanang? Ngamin, nakasingsingpat kanyak ni Harvey. Dasaya at matgarud anak ko. Amom ka di ano makitak naragsak ka. Naragsakak matan para kan ka, anak. Agyaman na kada kayo, nanang. Ngamin, kanayon kayo nga da iti sibay ko.
Gaputaday tatiin karik itiday di tatang mo. Nagkariak asaan ka abaybayan. Naimbag ngagsapa, ma, Venus. Si kamot gayam ti masabat ko. Sa dino ti papanam, Mapanak makitsenda. anya? No siyak siguro ti nakiasawaam. Jack pulos iparubos asikat ti agpalingke. Sardangan na kumantroy. Awata mo ti panakapaay mo. Ibagbagak lang ti pudno. Ay, huwag gayam. Naragsak ka kadimot lang ang nakiasawa ka ni Arby? Saan ka kadimot lang agbabawi? Tapno ibagakkan ka ti pudno. Naragsakak iti sidong ni Harvey. Kan maragsaka na kapag serbiyak ti asawak. O sige, labasan ka pa'y. Amangan no ada makakita ka data. Kat sabali pa'y ti panunutan da. Hi, good morning. Ha? Sino ka? Siak ni Talia. Kabarbaro akatrabahuan niyo. Hi. Siakmat ni Harvey. Nice meeting you, Harvey. Kasta, Akmat. Apay ka di nga inasit ganak. Ada ka di masapol mo? Mabalin ka di agpasurukan ka? Diyak namin masurutan ti ipapaaramid da kanya. O sige. Anya nga min day ta ipapaaramid na kan ka. Mabit lang ha? Taalaak dagiti ipapaaramid da kanya. Damag ko nga at dagaya man asawa ni Harvey. Sayang. Talaga ako rusunadak. No apay mat ngamin anala daw ti panagam amumi. Sapay la kuma. Takabaulak alabanan ti marikriknak para kan kuana. Kumusta ti trabaho? Okay lang, Matt. Makapabannog. Ngam no makita kan, mapukaw matan ti bannog ko. Amang ano hinton madamdama. Adan sabali amang ikat iti bannog mo ha. Ha? Sino kumangay, Matt? Amom ka di. Si kapay lang ti kapintasan a babae anam-amok. Bulaan nakman ako nakon. Walakit din. Aginanakan tagidasara kon. Apay, saan ka kadya mamati iti ibagbagak? Alawanan. Mamati akon. Tapno awan mat makunkunam. Dayta man ti kayat ko kan ka. Hi. Pasensya ka no adak man nandito'y table mo. Apay, anya ti masapol mo? Kanayon nga nga awan kadwak amang mangan iti lunch. Mabalin ka di ti makikuyog kan ka nga ag lunch? Pasensya kan. Sana ka rumrumwar nga ag-lunch. Sana kaya ti asawak. Isong agbalbalo nak. Kasta ka di? No kasta? Agbalo nak tulang arudan. Kat agsango ta amangan. Anya? Makisango ka kanya? Apay, dakas ka di? Wano, di na kaya't akasango. Ha? Saan matakas ta? Angam, sige. Adakan ka. No kayat mo ti makisango kanya. Apay nga takas la na asidag kanyak ni Talia. Makatkadlawa kon. Saan nga tamat? Sapay ko matasan ngagpay so ti atap ko. Diyak kaya ti agbasol iti asawak. Diyak kaya ti masulisog iti sabali a babae. Gaputa diyak kayat a mapasaktak ti asawak. Agyaman na, takayat nakakasango amangan. Apay kumamatasaan. Kunak ngamin nulikliklikan nak. Apay kumaliklikan ka. Awan, amangan laeng no kayat nakaliklikan. Amom ka di, ada mo ka pala nga makita. Kat, adan na isang sangayan ariknakan ka. Anya? Addan asawak, Talia. Amok? Ngam, uray no kasta? Saan ang nagbaliw tiriknakan ka? Diyak kaya ti agbasol iti asawak.
Ado di ta lalaking awan asawa na. Mabalin mo apakirelasyonan. Jack maisuro ti pusok nga agayat iti sabali. Sikat ti ipitpitik ti pusok. Sana mabalin. Masakitan lakit iti asawak no maamuan na daytoy. Oh, di isekreto ta. Saan ta nga ibagbaga iti sabali? Kamaudyanan na. Nagbaligi akmat lang anang gunod iti panagayat ni Harvey. Maragsakanak. Gaputadan na pasamak kada kami. Nalaka lang matgayam arasunan na ti asawa na. Imbaga na lang nga ag-overtime kat pinalubusan nan adagos. Sigurado aday tanton ti kanayon nga irason na iti asawa na. Tunggal agkuyog kami. Oh, apay asiririing ka pailaeng. Gaputay uray ka. Naturog ka kuman Sana ka makaturog no awan ka iti sibay ko. Anya lakit din ti asawa kaya. Ara, maturog ta nga roden. Nangan ka din? Wen, nanganakon. Iso maturog tan. Makaturturog akon. Nabanlogak. Talagang sana banlog ti asawak. Mayatan ti turog na. Saan na pa yan anariingan ti panagring ti cellphone na. Kita agmat no sino ti nag-text. Talyamat ti naka-phone book. Basta agmat ti text na. Kaano kadimanan ama ulit. Tinapasamak kadata. Kailaw kan adakos. Agpaiso ka di daytoy. Uno, agtagtagay na paglang. Na iturad nak aliniputan ti asawak. Saan ka pumanaw, Venus? Pagsaritaan ta kumaday to Nasulisog ak laeng. Iso apakawanan na kuma. Ulpud ka. Ayan dagiti ado akarim kanyak. Anya tinagkurang ak. Apay anaramid mo kanyak ti kastoy. Kagurgura ka. Aklo na. Nagbasolak. Basol ko. Awan tinagkurangam. Siyak ti ayan ti kamali. Ngamjak ka bala na mapukaw ka. Pakawanan na kuma. Ibagam na niya ti rumbang aramidak. Tapno mapakawan na klaeng. Palubusan na kumaapo manaw, Harvey. Kaya't ko ti makapagpanunot iti nasayaat. Diyak ka bala na makita ti rupa mitinal daw. Gaputa may palagip laang ti pananggulib mo kanyak. Sige. Palubusan ka pumanaw. Ngam palubusan na kumamit amang sarungkarkan ka ije balayo. Anya, naiturad ni Harvey tinanggulibkan ka? Saan anak ka papati? Ngampud no nanang. Ti awanan bain a lalaki? Kano namin ano ang nagkari kanyak at di nakapagsangitan? Gaputa na solisog nanang. Di na napanunot dagiti adu a Karina. Kat, anya ti planom ita anak? Mapakawan mo ka di ti asawam. Diyak amo nanang. Diyak amo no kabailag pa'y apakawanan ti asawak. Ti awanan bain a lalaki? Naaramid nga kan ka ti kastoy? Diyak apon anya tinagkurangak. Apay anaramid na kanyak ni kastoy. Dinamag mo kumaa. Basta ti kinunana, basol na ti amin. Kat, anya nga rodan ti planom ita. Diyak amo gayam. Panunotag pa'y no anya ti rumbang aramid. Basta, no kasapulan na, at daak laang dito'y gayam. Ang yamanak Maylin. Nakaumayak. Tanadamag ko tinapasamak kada kayo ka ni Harvey. Kat, anya ti ibagam.
Babalawan na gaputay so ti pinilik. Saan mo takasta? Ngam ni Harvey ti babalawak. Kasano ang maaramid na kan katikasta? No siyak tinakiasawaam. Saan kan tupulos aguliban? Bayan na kamilatan na mangurnos iti amin, Troy. Kidawag asaan kan amakibiyang. Sige, nuday tati ko nam. Kaya't ka lang ang makita. Kan kaya't ka akumustaan. Okay aklang. Saan na kuman apakadanagan? Sige nga, Rod. Agpakada akon. Kat di mo kumabaybayan, tibagi mo. Ni Troy ti masabat ko. Ti awanan pain. Kaya't kadi asawan dayta as sinarungkaran na ti asawak. Payman. Hoy, sa dino tinagapwam? Si Kamat Gayam, nagulib alalaki. Anya ti kunam. Tikunak, nagulib ka. Kat gundawayam matan ti sitwasyon. Kaya't mo ka di nga agawan kanyak ti asawak. Kaya't kaadanugan, gapo iti inaramid mo ka ni Venus. Ngamtong palaklatan ti kayat na, abaybayan kayo amang urnos iti amin. Saan mo kuman agamdan nga agawan kanyak ti asawak? Napudno kan ka ti asawam. Isuan napudno ka kumamat kan kuana. Kat isula ang ti pangibuk-bukam iti ayat mo. Kumusta kan Venus? Pangasim, tapakawanin na kuman. Kat agawid na ni balay. Panagkunam ka di. Kat kastala ang kalakati amin. Pagbababawiyak ti naramit ko. Ikarik, saan to na maulit? Naaramid mon tinagpasulisog iti sabali. Iso apatsik ama aramid mon tumanan. Ikanakpay ko maiti maudi agundaway. Amang ipanagnak asaan ko nga ulitan. Tsaka mo, no kabaalak pa'y timang pakawan kan ka, Harvey. Agurayak, aging nga mapakawan nak Venus. Uray manupay atawan ti panaguray ko. Agurayak, basta mapakawan nak lakit di. Saan ko amay panamnamakan ka dayta? Ngam no mauray mo ang mapakawan ka. Nasaya at launay. Agyaman nak, tainik ka nak itisang kabasit anam nama, Venus. Ket no bilang ta mapakawan nak to. Saan kon nga ulitan ti inaramit ko. Agbalinak ton anapudnukan ka. Ket sikala ang ti pangibukbukak iti ayat ko. Napudno ka kuma iti asawam, kat isulaeng ti pangibukbukam iti pamatag kan panagayat mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Baglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.